Lakek kacomato sanak, bia bantuak-bantuak artis lo gaya awak kan. Lakek kacomato lo bia bantuak artis lo bantuak awak. Oke sanak, awak kini sadang di, selamat datang di Kabupaten Pesisir Selatan sanak. Urang pasisia baa kaba e, lai sehat-sehat jo ko lah. Awak kini di perbatasan sanak, di perbatasan pesisir dan Padang sanak. Model ko lah tampek sanak. Yo sanak, kalau sanak pai ka Bengkulu, ka situ arah tu ah. Kalau sanak pai ka Bengkulu mah, taruih lo sanak ka Jakarta, sayo situ tu. Tu taruih sanak ka pasisia mah, sampai sanak ka apo den mah. Kalau belok kiri sanak bisa sanak tibo sanak di Kerinci ko sanak. Awak kini pai jalan-jalan sanak. Apo nan ka awak kecek ni sanak, dak tantu doh awak ka awak kecek sanak. Tolong ngecek sanak. Lah pernah sanak ka siko? Nan di rantau urang pasisia, ndak takana jo kampuang model ko ah. Pulang lah lai. Iyo batambah rancak Sumatera Barat sanak, dek ado apo model ko, gerbang model ko, batambah rancak bantuak sanak ah. Nampak sanak ko ah. Tu kalau sanak pai ka pasisia, ko sanak pai ka Padang. Ka siko lalu suok, jan sasek lo sanak ah. Kalau sanak pai ka Padang, siko lalu ko ah. Ko lalu sanak ah. Dikelokan saketek tu sanak ah. Jadi pado hari kini ko mah sanak, awak jalan-jalan jo aratis Minang sanak. Oh, beberapa aratis Minang ado di siko sanak. Pengen caliak sanak siapo-siapo artis Minang nan ado di siko kini sanak. Buliah sanak caliak. Oke. Sabanta lai awak caliak sanak. Ko awak manuju kini ka tampek artis Minang nongkrong sanak. Ko artis Minang nongkrong siko sanak ah. Caliak sanak deh. Ko artis Minang nongkrong siko ah. Ado Pinky Prananda, ado Alrifin, ado Anggi, ado Zero, ado Bang Jun, ado Pandi, Amri. Ko sanak ah. Urang ko sadang makan mi abui sanak. Ko ah. Ko Fajri namonyo ko ah. Ko M Alrifin namonyo ko ah. Ko Amri namonyo ko ah. Yo, Bang. Yo. Ko ah. Ko siapo mah? Ko kasiak tu mandang. Oh, ndak, ndak, salah. Salah. Basudo ka bulan tarang. Oh, Bang Zero ko ah. Ko ah. Batuk badarah ulang ah. Ko? Ko kada badarah ulang mah. Anggi. Tu ah.